Assalamu alaikum drozamano. Non dera zat hapaim. Zran boki. Ci habarashom ci pa pihawarke damakoshwa. Wala ci kale na habarashoya. Da zra mi sadak de. Da wole da puktano sara dasiki. Akhir wole. Da puktano kuna sidi. Ya Allah. Among tool puktano par raham waki. Sukchi gasi kisam karunaki. Ako tada nuki hidayat waki. Kam kasan ci shahida shawede tiya. Allah di warla janatuna nasibki. O kam ci zahmengi hagola di Allah shifa the blood, the rat, the Zam hospital, the Warasawe.